Iserdasen n Hacil wwḍen ɣer tɣerma n Cerwan, taɣerma n tgelda iwaɣezniwen anda yettili Zeɣrum. Am wakken i ttalin tasawent ara ten-yawin ɣer tɣermt ugellid, yuẓa-d yiwen gar iserdasen imenza n Hacil ɣur-s, yenna-yas: "Mass Hacil, d acu ara yeḍrun i usawen?" Agellid Zeɣrum d acengu n masakalen ugar d aseggas. Yal win ara d-yekkren mgal tagerda n tɣalatin n usamar ad yili d ameddakel n mmi-s Ihucar. I d as-id-yerra Hacil. I yilmeẓyen n taddart Inesramen, d acu ara sen-xedmen? I yesteqsa tikkelt nniḍen. Iban ad nzen kra n twiztin, neɣ ahat ad ten-fkin d aɛerbun, ad uɣalen d iqeddacen di tferkiwin, i d-yerra Hacil s teḍsa. Aha, lḥu! I yessuɣ yiwen userdas ɣef yiwen gar ilmeẓyen yurzen s umrar ɣer uɛudiw. Yezzi-d Hacil, iwala Uzmir yellan ula d netta icudd s umrar ɣer uɛudiw-ines. Yenna: "Aha, lḥut, win ara yesxilfen taqejjirt ad gezmen iḍarren-is." Dayen tekfa tsawent-nni, zegren tudif taɣremt, kecmen ɣer daxel, mmugren-ten-id yimnayen yettasten agellid. Yers-d Hacil seg uɛudiw-ines, rsen-d iserdasen-is daɣen. Yenna-yasen Hacil: "Nusa-d ad nẓer Mass Agellid Zeɣrum." "Ur d-rnut ara yiwen usurif ɣer zdat. Serset tikuba akked lemwas-nwen ɣer lqaɛa," i yenna yiwen gar yimnayen s leqseḥ. Bdan iserdasen n Hacil la ttemwalin s tugdi. Dɣa iwehha-yasen mass-nsen akken ad aɣen awal i yimnayen. Dɣa sersen akk tikuba-nsen akked lemwas deg ubraḥ. "Anda yella?" i yesteqsa umnay. Dɣa iwehha Hacil ɣer Wuzmir, i yellan yurez s cced ɣer tama n yilmeẓyen n taddart Inesramen. "Awit-ten!" i yenna umeqqran i yimnayen. Dɣa ɛeddan, wwin-ten s cced-nsen ɣer yiwen akken umaraz, lḥebs. Ma d Hacil, ikcem akken ad iwali agellid. "Mass agellid, atan dagi Hacil," i yenna uqeddac i Zeɣrum. "Init-as ad d-yekcem," i d-yerra ugellid. Llint-d tewwura n tzeqqa, ikcem-d Hacil, dɣa yekna zdat n Zeɣrum, yerna yuẓa ɣer ɣur-s, yessuden afus-is. Yenna Hacil s uqerruy-is yudren: "S yiseɣ ameqqran ara beddeɣ s zdat ugellid yetthabin igelliden, agellid n tgelda iwaɣezniwen, tamurt yeččan ṭṭlam seg usamar ɣer umalu." "Ur nwiɣ ara ad tessiwḍeḍ ɣer tigi a Hacil," i as-id-yenna ugellid. Yessusem cwiṭ, yerna yenna-yas: "Yewweḍ-d yizen sɣur Mass Akalen. Yeggul d akken tuɣalin n mmi-s ad tili s tumert, neɣ ma ulac, atan ad yesker times ur nxetti, ad d-yeɣli ṭṭlam n ṭṭrad deg iẓuɣar akked idurar." "D acu kan a mass-iw," yeɛreḍ Hacil ad d-yenṭeq, d acu kan igzem-as-id awal Zeɣrum s usuɣu. "Arju ad fakeɣ awal-iw, ur yelli d acu ara d-tiniḍ!" Dɣa iɛedda yeswa di tebriṭ-nni i yellan ɣer tama-s, ikemmel awal-is. "Seg wass-nni fi i tuɣaleḍ d aɣewwaw mgal Mass Akalen, unfeɣ-ak tkeččmeḍ tetteffɣeḍ akken i k-yehwa deg wakal-iw. D acu tikkelt-a, aql-ik tewwiḍ-d yid-k ccwal. Tfehmeḍ? Ccwal ur nferru ara a Hacil." Teɣli-d cwiṭ akken n tsusmi, yekker-d Zeɣrum ɣef tesɣimt, ibedd-d sdat n Hacil, yenna-yas: "Teẓriḍ acu d-yenna Mass Akalen daɣen neɣ xaṭi? Yenna-d a lukan ad as-rreɣ mmi-s, ad as-rnuɣ ad as-fkeɣ inemnayen n tgelda-ines, atan tamurt n tɣaltin usamar ad aɣ-tefk lɣella useggas n yirden, ad d-ternu tikli ɣer yilel s leɛnaya idumen. Ayagi akk ma rriɣ-as kan Uzmir-ines, rniɣ fkiɣ-k keččini." Hacil iqujjer s ibeddi, kfan deg-s idammen mi i yesla lehdur ugellid. Tiyita tikkelt-agi tekka-d sɣur wid-nni ɣur yeḍmeɛ leɛnaya. "D acu ur ttagad ara, ur k-ttakeɣ ara d asfel i Mass Akalen. Aṭas usurif i d-mazal ad txedmeḍ. i yenna Zeɣrum ɣer tmeẓẓuɣt n Hacid i d-yerran nnehta segmi i iwala taggara-s tuẓa-d ɣur-s. Yuɣal ugellid yeqqim ɣef tesɣimt, yenna: "Atan ad teqqimeḍ ɣur-i kra n wussan, ad testeɛfuḍ kečč akked iserdasen-ik." Yekna Hacid zdat n Zeɣrum, yeffeɣ-d si tzeqqa. Yessawel-d Mass Akalen ɣer unejmuɛ ineɣlafen di tzeqqa. Di tzeqqa tameqqrant, qqimen imeqqranen n ineɣlafen la ttemwalin s tsusmi. Yezwar-d ulɣuten awal. Mass Agellid, yella yizen nebɣa ad t-id-nini. Aha, meslay-d a Mass Aneɣlaf, i as-id-yerra Mass Akalen. Yuɣal Mass Aɣmis d netta i yeṭṭfen tamrart n wawal ijebden izen-nni. Imudd-as-t i ugellid. Atan a Mass Agellid yizen i ɣ-d-yefka Mass Ageldun, Uklis, seg wasif Imudaɣ. Agellid yeɣra izen-nni, mi i t-ikfa icerreg-it, iḍegger-it ɣer lqaɛa. Amek i yenser? Amek i yenser gar ifassen inemnayen n tgelda? I yenna ugellid s usuɣu. Yekker si tesɣimt-is, ibedd zdat umeqqran ineɣlafen n ṭṭrad ulɣuten. Heggi-d imnayen ara iɣummen tiɣaltin, ara yeččaren leḥrac d iḥerqan, ad ttwazuzren ɣef yal tilist i ɣ-icerken d wakal iwaɣezniwen. Ma d kečč a Zemni, aru-yas izen i Wuklis, ad yeqqim anda i tuɣ, alamma wwḍen ɣur-s yimnayen, ad ten-yernu deg uɣallen n tyula-ines. Deg usiher unejmuɛ-nni, ikcem-d yiwen akken userdas, yekna zdat Mass Akalen, yenna-yas: Mass Agellid, atan yusa-d imceggeɛ sɣur ugellid Zeɣrum. Yerra-yas-id Mass Akalen: Init-as ad d-yekcem. Ikcem-d imceggeɛ, yekna zdat ugellid, ibda taɣuri. S yillulen yusten tiqucac akked izuɣar, s tgeldiwin yennuɣen mgal ṭṭlam d laẓ, s ineglusen yerfden leɛnaya n tuddart imaziɣen di yal akal, seddaw n yal igenni. Wa d awal-iw nekk Zeɣrum, mmi-s Lhucar, agellid n tmurt iwaɣezniwen, i Mass Akalen, mmi-s Ilelli, agellid n tɣaltin usammer. Mmi-k Uzmir atan ɣur-neɣ. Rriɣ-as leɛnaya, ur yelli d acu ara t-yaɣen. Mmi-k ad d-yuɣal ɣur-k. D acu kan, ilaq ad txedmeḍ kra n tewtilin ara d-nessuter. Tiwtilin-agi ad tent-teẓreḍ mi ara d-yeffeɣ waggur. Sya ɣer ass-n, ala tumert ara yilin gar-aneɣ. D wa i d awal-iw. Yekfa imceggeɛ taɣuri.